кут YouTube канал дәжгәстәктән манчары балай сүйдбе бири спартакиададан сахабыт серин бастын спортивный төлгәтиттән көрдерер эйтинерер. Отын сәтте күнегәр спартакиада үлүләхтик ахыллыдыгар тәһинче агы сүз бион келбет спортсмен колоннаннан команданнан устройдан өрек үлүләхтик районнарын булаган теничче көрәтен чыпчал стадионга бәйләрен көрдерделәр. Нюрбарыйонын сүймәддәмит хамандата сеттон кихиләк спортивный делегацията Орыйон мұт аға бағылға Алексей Накентьев салаячылақ кемнағар дағаны өрі күтігілін, қомылын, стадионынан Орый айқал әтен Илтархан Россия спорты министерін бары камералар инелерінен аста дейтіқпіне сүйіспадым болу. Тоғы дейтіққа бүгін істебет тұрғаннақтық дұрай бұтсонын спортивны делегация бұтын әрі болбаққа бүтін Орыйон мұт жонын олыз долгутта онына үйертті. Нюрбаға стадионнақ, бассейннақ, спортивный комплекс бөкелерсыларға бар болықтағын келер иккетенче сүйтбалта сылға, саға сенін нұроттарын оңнюларын ұйтыларғыр түхі күз болу ден Илдархан Айсен Николаев сыл тұруран, онына сұрудақ берін, Россия спортын салаячытын Олег Матицынның Нюрба спортивный обегін тұтудын бұятчы жүлләгін, бұ тұту Нюрба орионың спортивный сообществатын әрі болбаққа, тоқ бар жонын сымығылырға түхі күз болара сарбаға соқ. Онтон спартакиада күрәктеһи туһунан эттеккә кычы дагыны республикабыт бастыңтан бастың жагылхай спортсменнара чемпионнара бу күннәргә бир тиһүлгә гамустан күрәс болжаһа сылжалара сарбага суык. Нюрба сүймәддәмит хамандата күрәккә күптетін әтер боллакка икки аспыт күнтүмүгүнен сәттәм этәлләр. Ол күрдүк национальный многоборьега ыстаныга бастыгы көрүнгә Николай Абоев кыгыл көмүс, ыстаныга ыччаттарга Петр Тавыдов үрүн көмүс, туту мергирга кыргыттарга Мичияны Захарова үрүн көмүс, традиционный огонун ытыйга Семен Замятин үрүн көмүс, Деревой спортка Нюрба спортун инники кәскелләре Карчана Плотникова, Денис Ефремов Боронса, ата хоонютугар бастыгы көрүнгә кылыга Виталий Васильев кыгыл көмүс медальләре агаллылар. Кырчык даганы күрәх спартакияда дыңаһынын тыынын туһунан эттәккә саңа ааттар тутаксан эреллер чулуттан чулуулар ааттаактар да туаран спорту сеңэрэчилери соттулар. Спартакияда тәрэһинин үрдүк тахымын бары да белетилдер. Күрәхтер доорду ырасыһыннан бары тураларын белети тогостох. Күрәхтеһи салганан барар мастардыһыга Әрейдәқ көрес ұйтылда тұрар, бүгін мүттен, отайын 9 күніктен қабылы қамысқа қамандыта көрестіғар, бүгін кеғе манчары спартакиадытығар зачоққа саған келбіт, ат сүрдіңді бәджігістіғ саңа ипподромығар ұйтылдыға. Онына сарсыңыттан жақап сағай, бүйтілік түргеді бәйтін тұла спорты сәңәрәтчілері республикабыт бары аттақтарын түмеуға. Нюрбабыт сүйметтемлік қамандытығар сетихіні бағары қайын. Орый ұмыт бұлағын, бастың спортсменнарын пьедесталға өссе да әлбәқті көре қайын. Әхия қанан, дәп күт, дәржігәсті әқсәленеді. Нюрба қамандытығар, ұрый! Айқал! Ұрый! Айқал! Ұрый! Айқал!